Halo teman-teman, selamat datang di channel Ridho Farm 06. Salam satu hobi, salam peternak rumahan. Di video ini, ayam sangat sehat sekali setelah dikasih pakan pagi, yaitu saya umbar semua biar otot-otot kaki-kaki sangat lentur. Dan ada yang dijemur untuk ayam-ayam jago, yaitu ayam rawatan, untuk bagus bulu-bulu dan semua badannya. Sama juga seperti ayam ini masih ganti ekor ataupun bagian lehernya.